Pamiarsa, kawigunan perpustakaan janten kabuatang pisan kaanggén genah nglimbakang sumber daya manusia sané edukatif, informatif, rekreatif, tur kawéntenan riset saking makudang-kudang disiplin ilmu majalaran ngwacén. Punika mawinan panincapan pikenoh ngwacén krama puniki antuk digitalisasi janten kabuatang pisan. Panglimbakan jaman janten mawasana ring kawigunan perpustakaan. Nanging kauningin pangrauh krama ka perpustakaan sayan tedun nyabran warsa, cutetnyané para siswa daat kadaut nelasang galah nganggén gawé ketimbang ngwacén ring perpustakaan. Dadosnyané panglimbakang teknologi ngwah pikayunan generasi milenial, PLT Kepala Dinas Kearsipan dan Perpustakaan Provinsi Bali, Luh Ayu Aryani maosang, rauh mangkin perpustakaan nénten wantah madaging indik informasi, nanging taler sida ngicén ketrampilan sajeroning ngembasang asil sané sida mawiguna ring masan pandemi. Panglimbakan layanan perpustakaan ri tepengan mangkin sampun ngawit ngranjing digitalisasi, silih tunggilnyané Perpustakaan Ambaralaya sané madué 2.000 judul koleksi buku majeng anak-anak, remaja miwah yayarena. Ya, semua sudah beralih ke digital. Artinya, layanan perpustakaan itu sudah berupa e-book gitu ya, bisa diakses melalui Play Store, e-Ambaralaya, artinya Pustaka Ambaralaya, ketik di Play Store sudah muncul nanti e-book sekitar 2.000 judul buku untuk kita bisa layankan melalui e-book itu sendiri. Tahun ini sebenarnya kita ingin segera, ini kita masih proses membuat tutorialnya. Bagaimana masyarakat bisa lebih mudah untuk mengakses untuk e-booknya yang secara konvensional. Pinaka pangupaya nincapang daya saing bangsa nuju generasi emas Indonesia kasokong olih stakeholders, minakadi lembaga pendidikan miwah yayarena, sané pinaka pahan utama. Perpustakaan ngicén ayahan majeng pamustaka, nincapang pikenoh ngwacén, tur nglimbakang pangweruhan sajeroning manggih sané kabaos mencerdaskan kehidupan bangsa. Kawigunan perpustakaan prasida kauningin olih anak-anak, mangda sayan lumrah kanggén genah ngruruh informasi ring perpustakaan. Madé Risma, Bali TV.